Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цхьацца хьолах лаьцна вистхила лаьара суна аьлла яздина ахьа. И хьолаш тайп-тайпана хуьлу. ТӀаккха ахь бохуш болу и цӀийнан дай буй, нагахь санна уьш нийса а боцуш, цара шайн хӀусамнаной зулам а дина. И хӀусамнаной цара царна бан а болуш, цхьа хӀума цара хаьттинехь, уггар хьалхара вайна хаа дезарг зуда лай яц. Пайхамарна тӀе а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, зударий тӀе а богӀий, шайн майрошна жаловаться деш, хаттарш деш хилла, шайн майрошна балхам беш зударий богӀуш хилла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайн асхьабашка олуш хилла, шена тӀе, масалан, селхана зударий баьхкинера шайн цӀийнан дай дика боцуш болу. Цара царна дика хила бохуш, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, зудчунна царна дика хиларца чӀогӀа дукха весеташ дина. ТӀаьххьара хьаьж долчу хенахь, гӀарабаьлла бусалбачу нахана бовзуш болу хьехам бу элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьайна а бовзуш бацахь, эцӀа агӀор хьан таллам бе ахьа а. ТӀаьххьара хьаьж дечу хенахь пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, зударша царна дика хилар царна весет деш хьехам бина. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ша валар метта вижина а волуш, зударша царна дика хиларна весет дина. Хьелаш тайп-тайпана хуьлу. ТӀаккха нагахь санна и стаг, цунна шен бехк а болуш, шен зуда, ахь ма-боххура, шена тӀехула а яьлла, иза хаттар дан еанехь, цу стаго бехк ша шена билла беза. Хийла хаттар до, шен цӀийнан да телефон чохь ловза а ловзуш Ӏаш ву, я, суна хаьа, дийнахь, масалан, киношка хьоьжуш Ӏаш ву, чу напха дахьаш вац, шена вон цӀераш техкар доцург, цхьа а хаза вист хуьлуш вац, бохуш, иштта хаттарш а дуккха а хуьлу. Стаганна и зуда, ша ялийна йолуш йолу зуда, нехан цӀийнан тӀера ша хьаялийна юй, я цунах кхетам хила беза. Шен йиша санна, цхьанне йиша юй иза. Шен йоӀ санна, цхьанне йоӀ юй хаа деза. ТӀаккха шен ненан йоӀ санна, цхьанненан йоӀ юй хаа деза и хьаялийнарг. Нагахь санна основа, аслу муха ю, стаг дика а хила нисвеллачу меттехь, цуьнан зуда а цунах тера нийса дика а хуьлуш ю. Делахь хуьлий зуда тӀехйолий, муьтӀахь йоцуш, хьашт доцург лелош аьлча а хуьлу, иштта зуда а хуьлу. Нагахь санна шен цӀийнан да дика а волуш, шен цӀийнан да Делах кхоьруш а волуш, шайн ма-хуьллу и нисвала гӀерташ а волуш, и зуда шена тарделла долчу цхьа хӀуманашца, я шена хеташ долчу хӀуманашца, нагахь санна и иштта лелаш елахь, оцу шайн цӀийнан дега хатта йиш йолуш, цунна тӀехъяьлла, ахьа ма-баххара, цунна тӀехъяьлла, тхуна тӀе хьаоьхуш йолу зуда, оцу зудчо лелош дерг баккъала а лартӀехь хӀума дац. Вай ма-баххара, нагахь санна цуьнан цӀийнан да Делах кхоьруш а волуш, я жоьпа да хилийла иза, я нисвала гӀерташ хилийла иза. Мухха а далахь а, АллахӀ Дала уггар хьалха борш стаге а беш, зудчуьнга а, стагига а бина кхайкхам бу, вовшах дика Ӏе аьлла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, зудчуьнгара долуш долу ша йолу ледарлонна тӀаьхьаваьлла лела везаш стаг вац, зудчуьнгара-м ахь боху муххале а, имам ШафиӀис а, иштта кхин а баккхий Ӏеламчу наха ала ма-хиллара, гӀалат а доцуш ваша лехна волу стаг ваша воцуш висина аьлла. ГӀалат а доцуш зуда леха волалахь стаг а ша цхьаъ волуш Ӏийр ву, зудчунна царна ца Ӏаш. Зудчуьнгара гӀалат долуш хуьлу, онда волуш волу цӀийнан да, хьекъале волуш волу цӀийнан да, оцу шен зудчуьнгара даьлла долуш долу гӀалат и тардалойтуш хуьлу. Цуьнгара даьлла гӀалат ма гойтуш хуьлу, цунна дов дан а мегар ду, цуьнга ала а мегар ду, Къуръан чохь билгал ма-даккхара, цунна царна юкъаметтиг лело мегар ю. Мегар хиларал совнаха лело езаш ю, уггар хьалха хьехар дан деза. Шен хӀусамненан хьажал, хьенех, хьо яханай, суна тӀехула яьлла, нахе хаттар дан яханай хьо? Кхин ма гӀолахь, хьайн долуш долу хаттар соьга хьаала, ас дийр ду хьуна. Я хьоьга долуш долу хаттар, цунна ас лур ду хьуна жоп. Суна тӀехула ялий нахе хеттарш дан ма иха. Нагахь санна сайна ца хаахь, ас хоттур ду хьуна цаьрга, аьлла, иштта хир ю, лартӀехь болчу доьзална юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг иштта хир ю. Амма вай ма-аллара, хӀусамда лартӀехь а воцуш, цунна зуда тӀехъяьллехь, цу зудчун бехк бац, цунна тӀехъяьлла и хаттар дан яханехь. Я мегаш дац и цунна аьлча, мегаш доцуш хӀума а дац. Тхо оху чохь, масалан, хаттарна жоп луш тхо цхьаъ вац, оху чохь дӀайоьдучуьнга уединение а яц. ТӀаккха оьзда зудчо хьа а еана, шен хаттар дарх цунна цхьа а къа долуш хӀума а дац. Цо и динера аьлла муххале а, цо и хӀума динера аьлла шен зуда юьтуш волу стаг, иза лартӀехь стаг вац. Вай ма-баххара, нагахь санна цо дан ца дезаш и хаттар цо динехь, я яла ца езаш, шена тӀехула яьлла, в обход его, цо цхьа хаттар динехь, шен хӀусамнаниг хьехар дийр ду, кхин хӀинцачул тӀаьхьа хӀума ма делахь, вай ма-аллара, Ас лур ду хьуна жоп, нагахь санна со жоп дала хьуна охьалур вацахь, ас хоттур ду хьуна цаьрга делахь я кхечаьрга делахь аьлла, и хӀума, и юкъаметтиг лело еза. Вай юкъа тӀаккха ма-аллара, и зуда цхьана нехан цӀийнан тӀера хьаеана, йоӀ юйла, цхьана ден йоӀ юйла, цхьана ненан йоӀ юйла, цхьана вешин йишин йиша юйла хаа деза вайна иза. Цундела юкъаметтиг цара царна дика лело еза, хьекъале, кхетаме лело еза. Зударий шайн цӀийнан ден ларам беш уьш а хила беза. ТӀаккха, масалан, вайга хийла хаттар догӀу, зудчуьнгара хаттар догӀу шайн цӀийнан ден балхам беш. Цу хаттаре ахь ладоьгӀча, цу хаттарехь вахьбиллина болчу некъахьа, ахь цу хаттар дӀадеша а дешна, ахь цуьнга дӀа ойла йича, хӀара зуда ша цхьа жимма лар тӀехь хиллехьара шен тегаца, ткъа кхеран гӀуллакх дика хир долуш меттиг яра, хир яра олий, и меттиг тарло, и меттиг нисло. Уггар хьалха зударшна хаа дезаш дерг хӀун ду? Шайн майрачуьнгара долуш долу хӀума шаьш тардалойтуш хила дезий хаа деза. Нагахь санна шайн сий охьатаӀош, шайн сий кӀелдуьтуш, баккъала а АллахӀа а, пайхамар а, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, бохучу агӀор, нагахь санна шайн сий охьатаӀош меттиг елахь, тӀаккха шайн цӀийнан ден балхам бар ша ду, кӀез-мезиг нехан доьзалш чохь долуш долу хӀума даьлча, нехан доьзалш чохь долуш долу хӀума даьлча, и хӀума нахала даккха зуда а сихъяла ца еза, дера ца еза, хӀунда аьлча цо нахала воккхуш верг-м шайн доьзал да вай цо. Цо нахала воккхуш верг-м таг вай цо, нахана юкъахь дӀалела везаш волу. Окхо и таг, таг воцучара ваьккхича, тӀаккха окхун доьзал хӀун мах хир бу? Хьенех таг йоцуш волу хӀуманна доьзал бар хӀорш-м бохур ма ду окхун доьзална, зудчуьнгахь хьекъал хила деза. ДукхагӀа долу хӀума тардалойтуш берш зударий хила а беза. ДукхагӀа долу хӀума тардалойтуш берш зударий хила а беза. Зударшна шаьш гӀийла къам дуй хаьа, шаьш пӀендарах кхоьллина буй хаьа, амма эцу шайн тагаца къовса а лой, цунах терра нисбала а гӀертий, дуьхьал бовлий и зударий. Шаьш гӀийла буй хаа а хууш, и шаьш гӀийла а болуш, Ӏад Ӏахьара зударий, шен цӀийнан дена цо гӀелалла гучуяккхахьара, эцу цӀийнан дас цунах къинхетам бан а там бара, цунна царна кӀеда хила а там бара. Делахь стаганна ша санна, шен нийса накъост санна, шена зуда дуьхьал яьлча, эцу шен зудчух мостагӀа тарло. И шех мостагӀа зудчун тар ца ялайта хаа деза шен цӀийнан дена. ХӀунда и хьуна уггар уллера, уггар гергара стаг ву хьан цӀийнан да. Цул уллера хьуна цхьа а вац, зудчунна шайн цӀийнан дела уллера цхьа а вац. Цуьнгара болуш болу цатам тарбалойтуш хила деза, шадерг зудчуьнгахь тарделла стаг а ца Ӏа. Цундела и тардалойтуш зуда а хила еза, цуьнгара долуш долу хӀума тардалойтуш стаг а хила веза. Вовшех ла а дугӀуш. Масалан, ас хӀара хӀума дахь сан стагана дезар дац-кх олуша, зуда хила а еза. Ас хӀара хӀума дича сан зудчунна самукъадер ду-кх бохуш, цунна даге хьаьжна, стаг хила а веза. АллахӀ Дала вай доьзалшкахь барт ма эшабойла. АллахӀ Дала вовшах деза а дезаш, даша а дезаш, дахар лойла вайна. Амин, я Рабб.